labele mout iha tahu laran. Jeremias kapítulu 38, versíkulu 6. Ouvintes, telespetadores no sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun, Padre Abito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba edisaun 311, iha kanál GMN TV, no iha Rádiu Nasionál 100 FM, 101.1 megahertz. Belun doben sira hotu. Iha domingu 20, leituras ne'ebé ita rona, lori ita ba aprezenta, ou aprezenta ba ita pontu tolu, atu ita bele reflete hamutuk. Primeira leitura, laran moras. Segunda leitura, aten-brani. No terseira leitura, Evanjellu lori ahi. Ouvintes, telespetadores no sarani doben sira hotu. Laran moras, iha primeira leitura Testamentu Tuan, tuir profeta Jeremias, iha kapítulu 38, versíkulu 4 to'o 6, no kontinua husi versíkulu 8 to'o 10. Lori ita atu bele komprende di'ak liután saida mak laran moras. Iha Testamentu Tuan, ukun-na'in sira Judá nian, laran moras ba profeta Jeremias. Tan ne'e mak sira tesi lia, sira hanoin oinsá mak sira bele fó Jeremias ba terus. Tan ne'e sira koko atu bele tau hamutuk sira-nia hanoin sira ka sira-nia ideias, hodi dun matak ba Jeremias ida ne'ebé haklaken kona-ba lia-loos. Belun doben sira hotu, tan ne'e mak sira buka jeitu hodi hatama Jeremias ba iha bee posu laran. Iha ne'ebá nakonu ho tahu, no Jeremias mout iha tahu laran. Belun doben sira hotu, iha ema laran di'ak balun ne'ebé tulun Jeremias, liuliu liurai ninia atan ne'ebé serví ho nia. Atan ida-ne'e hakbesik ba liurai hodi dehan, ema aat sira koko atu hamonu Jeremias ba iha tahu laran. Ema sira-nia laran makerek. Maibé, ho liafuan ida-ne'e muda hanoin liurai ninian, hodi haruka atan ida-ne'e ho tan-belun na'in-rua, hodi bá hasai Jeremias husi tahu laran, atu nia labele mout iha posu ida-ne'e ninia laran. Maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Kada vez husi ita ninia hahalok, ita gosta atu halo todan ba ema seluk, hodi hamout ema seluk iha tahu laran. No ita koko hodi la'o sai husi fatin terus ida-ne'e, hodi haree sira ho hamnasa, ho ita ninia jestu sira. Maibé, ema ne'ebé mout iha tahu laran, la'ós tanba ninia hakarak, maibé tanba nia halo buat ne'ebé di'ak. Vice-versa ho ita-nia sosiedade ohin loron. Balun dala ruma hakarak hamout sira-nia an, no sira mak koko atu hamout an ida-ne'e. Mezmu sira hatene ona katak ida-ne'e fatin ne'ebé fo'er, nakonu ho tahu, halo mout sira ninia an, maibé sira koko atu la'o iha dalan ida-ne'e. Tan ne'e, Jeremias sai ezemplu di'ak ida ba ita sarani timoroan hotu iha tempu ohin loron. Koko atu ita labele hamout ita-nia an ho hahalok sira aat iha tempu ida-ne'e nian. Belun doben sira hotu, ba ida-ne'e lori ita atu bele aten-brani. Aten-brani ida-ne'e ita haree iha segunda leitura, São Paulo ninia karta ba Ebreu sira, iha kapítulu 12, versíkulu 1 to'o 4, hodi dehan, soe tiha imi-nia salan uluk nian, atu bele moris iha hahalok foun. Ba salan uluk nian ne'ebé ohin ita haree ona iha Testamentu Tuan, Jeremias nian, lori mai to'o iha Testamentu Foun, atu ita bele husik tiha hahalok aat sira-ne'e iha ita-nia moris. Tau de'it ita-nia fiar no ita-nia domin tomak iha Jesus Kristu, ida ne'ebé roman ninia hun no roman ninia na'in. Ouvintes, telespetadores no sarani doben sira hotu. Tanba ne'e, liurai sira, ema Testamentu Tuan nian, Judeu-oan sira, koko atu haree tuir sinais dos tempos, ka sinál ne'ebé la'o iha kalohan tutun, ou la'o iha lalehan. Iha kalohan ne'ebé la'o tuir iha ne'ebá, ema sira-ne'e haree tuir atu bele kontempla iha sira-nia moris. No sira hanoin katak kalohan ida-ne'e loron ida sei husi minutu ida ba minutu seluk, nia sei la hela metin. Ida ne'ebé hela metin mak Maromak ida ne'ebé horik ho ita. Belun doben sira hotu, Paulo konvida ita atu soe tiha ita-nia moris aat sira ne'ebé ita koko atu halo ba ema seluk no halo ba ema inosente sira. Tanba ne'e soe tiha ita-nia lisan aat sira-ne'e, atu ita bele moris de'it iha Maromak ninia domin. Mai ita hotu hamutuk halai hasoru ho aten-brani, foti matan hodi hateke ba Jesus Kristu, tanba iha nia de'it mak hatudu dalan fiar nian ba ita, no dalan moris nian ba ita. Atu fiar ida-ne'e boot, ita brani atu hamate ita-nia an, lori krús ida-ne'e la'o tuir Jesus Kristu. Simu krús ida-ne'e hodi mate ba ita-nia an. Katak halakon ita-nia arrogánsia, ita-nia lakoan sira atu bele moris iha domin Maromak nian. Ho ida-ne'e, Jesus Kristu motiva ita iha Evanjellu São Lucas nian, iha kapítulu 12, versíkulu 49 to'o 53. Jesus Kristu dehan de'it fraze ida-ne'e: Ha'u mai la'ós lori dame, maibé ha'u mai lori ahi. Ahi símbolu roman Espíritu Santu nian. Ahi símbolu naroman. Ahi atu bele hatudu dalan ba ita, hodi hakat iha ita-nia dalan sira ne'ebé ita sente nakukun. Tanba ne'e, prezensa Jesus Kristu nian mai atu lori ahi ida-ne'e atu bele sunu mutuk ema hotu-hotu ninia hanoin aat. Buat fo'er hirak ne'ebé atu lakon lalais, tenke lakon ho ahi. Ahi mak bele han hotu. Jesus Kristu mai hanesan ahi ida atu halo ema hirak ne'ebé la tuir ninia hakarak, sira ne'ebé simu nia, no iha sira ne'ebé la simu nia. Belun doben sira hotu, keta hanoin ha'u mai atu fó dame ba mundu, ha'u mai la lori dame, maibé lori ahi. Jesus ninia liafuan ne'e kro'at tebes no xoke ita hotu ninia fuan iha tempu ohin loron. Ita hein hela dame, mosu de'it mak sofrimentu. Ita hanoin hela ksolok, mosu tristeza. Jesus Kristu mai atu halo hirak-ne'e sai dalan ida ba ita atu bele di'ak liután. Belun doben sira, dala ruma ita bele lakon konfiansa iha Jesus Kristu ninia hanorin. Tan de'it ita la moris iha pás, ka ita la moris iha armonia. Ita husu pás, Jesus dehan ha'u mai ba mundu atu ema sira hanoin no hakarak atu bele la'o tuir ha'u. Sé mak iha fuan boot atu bele la'o hamutuk ho ha'u. Oinsá mak Jesus lori ahi mai iha mundu? Belun doben sira hotu, Jesus nia liafuan ne'e ahi duni. Iha família uma laran, bele halo ita simu malu, bele halo ita la simu malu. Tantu iha ita-nia instituisoens, tantu iha ita-nia komunidade, tantu iha ita-nia família, iha ita-nia nasaun laran. Sempre iha balu ne'ebé hanoin loos, iha balu ne'ebé hanoin naksalak. Jesus Kristu mai atu korrije hanoin hirak ne'ebé la loos. Tanba ne'e, ema hotu-hotu sei fahe malu. Oan-mane sei haketak malu ho ninia aman. Oan-feto sei haketak malu ho ninia inan. Feto-foun sei haketak malu ho ninia banin. Banin-feto sei haketak malu ho ninia feto-foun. Tan de'it korrije ba buat ne'ebé loos, maibé dala ruma ita la moris tuir. Jesus Kristu mai atu halo ita moris tuir iha dalan ida-ne'e. Tuir loloos, moris ida-ne'e fasil no simples, maibé ita rasik mak halo todan ba iha ita-nia an. Jesus mai lori ahi. Ahi símbolu Espíritu Santu atu fó kbiit, atu ita bele hakat ba oin ho dalan naroman nian. Mensajen ba ita hotu iha domingu 20 tempu baibain nian ba ita mak ida-ne'e. Tau fiar iha Jesus Kristu nu'udar roman moris nian. Labele hadomi sala atu keta mout iha sala ninia ukun.